Ndikulandireni abale okondedwa kulingaliro la usiku wa lero, usiku wa pa 2 May 2022. Okondedwa, mu usiku wa lero ndi phunziro namba 7 limene likuchokera pa mutu omwe uja wonena kuti kudzipha si njira yothetsera mavuto pa moyo wa munthu, komatu iyi ndi ndale ya Satana yomutengera munthu ku gahena mwachangu. Ndipo phunziro namba 7 likuchokera pa uthenga wabwino wa Luka, Luka chapter number 15, kuyambira ndime yake ya namba 14 mpaka na ndime ya namba 20. Mawu a Mulungu mchichewa cha lero akuti, iye atawononga zonse, kunagwa njala yoopsa mdziko lonselo, ndipo anayamba kusauka. Iye anapita kwa nzika ina ya dzikolo nakhala naye ndi kumagwira ntchito, amene anamtumiza kumunda kukadyetsa nkhumba. Iye analakalaka atakhutitsa mimba yake ndi makoko amene nkhumbazo zinkadya, koma panalibe wina amene anampatsa kanthu. Maganizo ake atabwereramo, iye anati, ndi antchito angati abambo wanga amene ali ndi chakudya chimene amadya nkutsalako, ndipo ine ndili pano kufa ndi njala. Ine ndinyamuka ndi kubwerera kwa abambo wanga, ndipo ndikati kwa iwo, abambo, ine ndachimwira kumwamba ndi kwa inu, ndine wosayeneranso kutchedwa mwana wanu, munditenge ngati mmodzi wa antchito wanu. Ndipo iye ananyamuka ndi kupita kwa abambo wake. Koma iye akanali patali, abambo wake anamuona ndipo anamvera chisoni, anamthamangira mwanayo namkumbatira ndi kumpsopsona. Ameni. Okondedwa, mwa mawu a Mulungu amene tawerengawa, titsogozedwanso ndi kulingalira konena kuti zinthu zimene munthu wazilakwitsa kapena kuziwononga sizikonzeka pamene munthuwe wadzipha ayi. Ameni. Chinthu chimene chawonongeka, chinthu chimene chalakwika, solution yake ya chinthucho sikudzipha ayi. Kwa munthu amene akhoza kuganiza kuti ineyo ndawononga chinthu ichi, ineyo ndalakwitsa apa, m'malo mokuti akonze chinthucho, ngati nchofunika kulipira ndalama, pakhale kukambirana kuti ndalama zikhoza kulipiridwa bwanji. Ngati mpofunika kukhululukirana, pakambiridwe nkhani imene munthu akhoza kukhululukidwa. Ngati pakukhala kuti munthu akhoza kuganizanso mwa mtundu wina kuti chochitikacho chikonzeke, nakana zonsezi, munthuyo nkungodzipha, kusankha kungochotsa moyo wake, ndimati ndinene pano, chinthu cholakwikacho, zinthu zoonongedwazo sizikonzeka ati popeza kuti uyuyu wadzipha ayi. Kunena kwina, kudzipha kwa munthuwe sikhala alternative yokakonzera cholakwikacho. Sizikhala monena kuti walakwitsa, ndiye malo mokonza vutolo wangodzipha, ndiye kuti vuto lino kuti okay, awo amene amafuna akonze vutoli wadzipha, therefore vutoli automatically lidzikonza lokha. Ayi, sizitero ndipo siziyenda choncho ayi. Ndi chifukwa chake kudzipha sikukhala njira yabwino yakuthetsera mavuto ayi. Inu mukasautsidwa, inu mukalakwitsa, inu mukachita kena kake koti sikabwino, ndipo m'malo mokonza cholakwikacho, m'malo moyang'anizana ndi chilungamo pa chimene chalakwikacho, inuyo nkusankha kudzipha, dziwani lero kuti olo mutadzipha, vutolo lidzakhalabe vuto. Cholakwacho sichidzikonza chokha chokha ati popeza inu mwadzipha. Ndi chifukwa njira yodziphayi si njira yabwino. Iyi ndi muja ndikunena kuti ndi ndale ya Satana yongofuna kukutenga mzimu wanu nkukauponya mgahena mwachangu. Chifukwa munthu anafuna adzifunse kuti kodi nditati ndadzipha vuto ili likonzeka? Kodi nditati ndadzipha ndiye kuti Mulungu asangalala nazo izi? Kodi nditati ndadzipha ineyo mzimu wangawo upita kuti? Mafunso amenewa munthu adzikhala nawo. Mupeza kuti munthu atati wadzipha, 1 Mulungu sakondwera naye, akafa mzimu wakewo upita ku gahena, ndipo chimene akuti akuthawacho sichikonzekanso mdziko lino. Ndiye phindu lodzipha nchiyani? Palibe olo limodzi, palibe. Kamundimva okondedwa? Pamene zinthu zasokonezeka, zinthu zalakwika, zinthu sizidayende, kumafunika munthuwe ulimbe mtima ndi kuyang'anizana ndi chilungamo. Ameni. Zalakwika inde, zasokonekera inde, sizidayende zoonadi, mtani tsono? Limba mtima ndipo uyang'anizane ndi chilungamo. Chachitika nchiyani? Ndalakwitsa pati? Ndikhoza kutani kuti ichichi chisovedwe? Nzothina inde, komano zikhoza kukhala ndi yankho lake. Okondedwa, palibe vuto la mtundu wina uliwonse ku dziko lapansi limene mayankho sangapezeke ayi. And choposa zonse nkuti pakusokonekera kwa kena kalikonse, pamene tilira pa Ambuye Yehova mmalowerera ndipo akathandiza nkhawa zimachoka. Abusa, mwina simukumvetsa nkhani yangatu ya ndalama. Inde, ngakhale zimenezo njira yabwino imatha kupezeka ndithu. Nkhani yanga ndi yabanja. Inde, ngakhale zimenezo njira yabwino yoposa kudzipha ikhoza kupezeka ndithu. Abusa, nkhani zaketu zamalo. Inde, ngakhale zimenezo njira yabwino yoposa kudzipha ikhoza kupezeka. Ayi, zapachibale zinthu zake takwiyitsana pachibale pathu. Inde, njira yabwino yoposa kudzipha ikhoza kupezekanso. Ameni. Okondedwa, mavuto osamawathawa mwa njira yodzipha ayi, koma kuwakonza mwa njira yotsatira zoyenera kuchitika kuti zovutazo zithedi. Kudzipha sikuthawa mavuto, koma kukalowanso m'mavuto ena agahena. Nchifukwa chake sindikukuwuzani osadzipha, koma kuti mulimbe mtima potsatira njira zabwino zopangitsa kuti mavutowo athedi. Ngakhale mutayaluka, kaya mutachita manyazi, kaya anthu akhoza kusekani, bola mavutowo atha ndipo inu muli ndi moyo. Ameni. Akondedwa, nkwabwino kusekedwa, kutchedwa wopepera, koma bola uli ndi moyo, popeza munthu wa moyo ndiye amatha kukonza zolakwa zake zakale. Musamaope kusekedwa, musamaope kuyaluka. Nkwabwino zote zikuchitikireni ngati mwalakwitsadi pena, bola inuyo muli ndi moyo, chifukwa pamene muli ndi moyo mukhoza kukonza zolakwazo ndi kukhalanso munthu wabwino ndi watsopano, kusiyana nkudzipha kumene kuli kutsekereza mwayi wakuti cholakwa cha mtundu wina uliwonse chikhoza kukonzedwa. Mawu a Mulungu amene tawerengawa, okondedwa, ndi fanizo la mwana olowerera amene adatenga chuma cha makolo wake mwa njira yongofuna kuti achoke pa khomo, modziona wanzeru, modziyenereza. Ndipo malemba amanena kuti atachoka pa khomo adapita kutali kwa yekha, ndipo adakamwaza chumacho ndi moyo wachitayiko ndi masewera ndi chimasomaso ndi zibwana, ndipo zonse zidamuthera. Pa verse number 14 pamene tayamba kuwerengera, mpamene akunena kuti iye atawononga zonse, kunagwa njala yoopsa mdziko lonselo, ndipo anayamba kusauka. Zibwana zake zija zidampangitsa kuti aononge kena kalikonse, ndipo pamene adaononga kena kalikonse moyo udasintha. Adayamba kupanikizika, adayamba kuvutika, mpaka na adakambogwira ganyu yoweta nkhumba. Adayamba kuona moyo opweteka. Zimenezi ndi zimene zimapangitsa kuti anthu ambiri ayambe kuganiza zongodzipha, akalingalira nkumati, sitidali chonchi, ine ndidali mwana wa bwana, kwathu zimayenda, Ndipo ndachitadi zoyipa, ndawonongadi chuma chambiri, ndachita zochititsa manyazi, ndasautsa moyo wanga, ndadzipezeketsa m'mavuto. Kodi ntani ine? Kodi moyo wabwino ukhoza obwereranso? Pamenepa pamene diabulosi amakhala nkunena kuti waonongatu zambiri ase, ndipo ukabwerera kakuseka ase, nchazeru iwe ungodzipha, zithepo apa basi. Sakuwuza kuti kodi ukati wadzipha upita kuti, koma ndimati nene ndine lero, ukadzipha upita ku gahena. Ukadzipha iweyo ukakhala ndi diabulosi mchilango chosatha, chifukwa iwe uli ndi mpata woti ukhoza kulapa, uli ndi moyo, ukhoza kukonza, uli ndi moyo. Koma chisatana chidaweruzidwa kale, palibenso kulapa kwina kulikonse, akungoyembekeza nyanja ya moto basi. Okondedwa, monga ndimakamba mmawa kuti ku dziko kuno zimatheka zina kusokonekera, amatheka munthu kulakwa, ndipo zimatheka zina kuwonongeka mwadala kapena mwatsoka. Izizi zimatha kuchitika. Moti chitsanzo ndabweretsa madzulo ano nchakuti mnyamata uyu mfanizo ili adawononga katundu mwadala, mwamasewera, mwazibwana, mopanda nzeru. Zitamthera zidampangitsa kuti ayambe kuzindikira zibwana zake, ayambe kudziweruza, ayambe kudzigwira pakhosi. Imeneyi nde imakhala state yakuti anthu ambiri akakhala confused motere amaona ngati solution ndi kumwa poison, solution ndi kudzipha. Koma ndili ndi uthenga mu usiku wa lero, mnyamata uyu sadatero ayi. Baibulo likuti maganizo ake, pa verse number 17, maganizo ake atabwereramo, iye anati, ndi antchito angati abambo wanga amene ali ndi chakudya chimene amadya nkutsalako, ndipo ine ndili pano mwana wawo kufa ndi njala. Ine ndinyamuka ndi kubwerera kwa abambo wanga. Pamenepa ndi pamene panagona chipambano, ndekuti panali kulimbana mkati mwake, ndikuzunzikadi inde, ndachita chibwana inde, ndiye nditani? Ukadzifunsa funso lakuti nditani, ndi pamene dziko limakupatsa ma options ambirimbiri. Khala konkuno angakakuseke, ingodzipha, ndi ma options ambiri amene amakhala chigawenga basi, ingolowererabe moyo mwako basi, pitiriza moyo mwewu basi, idzingodzingoledzera iweyo basi, dzingogwira maganyu ena, udzingodzimwetsa, ukhale wa masikini basi. Nzomvetsetseka chifukwa udali wachuma ndi chidatha. Njira inanso ndi iyi imene ikubwera kwa iye kuti yang'anizana ndi chilungamo, udachita mbwerera, kapepese kwa makolo wako, udabwera pa magalimoto, uyenda wapansi, ubwerera ukakumane nawo aja amene udawalakwira, ukonze cholakwa ichi chimene wekha udachichita. Ndipo cholakwa ichi chimakonzeka ndi munthu wa moyo. Okondedwa, mumvetsetse, ndiye kuti mwanayi pa ma options onse amene adaganiza, iyeyo adasankha kuti sindidzipha, koma ndisankha kukonza cholakwachi. Ineyo ndidalakwa, ineyo ndidachimwa, ndaonongadi chuma, ndachita kosayenera, koma sindidzipha, chifukwa kudzipha ndekuti zinthuzi sizilongosoka, sizikonzeka. Kudzipha ndekuti kuzindikira kwanga kwakuti ndalakwa sikuoneka, koma ine ndikhala ndi moyo ndipo ndiuyamba ulendo wobwerera nkawauze makolo ndakulakwirani. Zikatengere iwowo kundizunza kaya kusandizunza, koma akangodziwa kuti mwana wawone sindakhoze ndipo ndikulakalaka kuti ndikoze cholakwachi, ndipo ndiusunga moyo wanga kuti ukandifikitse kumeneko nkayankhule zimenezi, chifukwa wokonza zinthu amakhala munthu wa moyo osati munthu wakufayi. Ameni. Ndimati ndikambirana, okondedwa, ndipo kapokha mudatsimikiza mtima wanu kuti ngakhale ineyo ndaononga zoterezi koma sindidzipha. Ndikulakalaka kuti ndikonze zolakwazi. Njira yake ikhoza kukhala yopweteka, njira yake ikhoza kukhala yamanyazi, njira yake ikhoza kukhala yowawa pena, koma ikutengerani kokakonza vuto. Umalimbikitsidwa kuti ndichitabe kukonza vuto ili utatsimikizika kale mtima kuti sindichotsa moyo, sindidzipha. Adanyamuka mnyamata kupita kumene amabwereraku. Nzoti akachita manyazi amadziwa, koma mu mtima mwake adali atapanga chiganizo choposa za manyazizo, choposa kuyalukako, choposa kena kalikonse kochotsa moyo. Adatsimikiza mtima, cholinga changa pamene ndikubwerera ndikuyambanso ubale ndi makolo wanga, ndikadyaso chakudya cha makolo wanga, zikatengera iwowa, ndilibe nazo ntchito kuti kaya akanena kuti popeza udononga chuma sutchedwanso mwana wathu, ukhala wantchito, ukalipira pa chimene udalakwitsa chija, zilibe ntchito, ndili wokonzeka ine kukagwira icho chifukwa ndavomereza, ndatsimikizika mtima, sindidakhoza. Kondedwa, mukadzamva kuti munthu walimbika mtima kufuna kukonza cholakwa, amakhala ngati mnyamata amene amtima ngati mnyamata amene ndi amene amaposa maganizo odzikoloweka chingwe nkudzipha. Amtima ngati mnyamata amene ndi amene amaposa maganizo ogula poison ndi kudzimwetsa. Anthu olakalaka kuti akoze vuto. Ndipo ndimati ndinene, mdyerekezi amabweretsa maganizo akuti ingodzipha iwe, chifukwa amadziwa kuti munthu wina aliyense akalimbika mtima kuti akoze vuto podalira Mulungu, Mulungu amamthandiza ndipo mavuto amathadi. Moti ndimati ndinene, ambiri amene adadzipha kale adakati alimbika mtima ngati mnyamata ameneyi, adakati kuti iwowo adzipereka ngati mnyamata ameneyi, mavuto awo amene adali nawo akadatha, bwezi anthuwo panopa ali ndi moyo, mwinanso nkutheka adakakhalanso mabwana, dzikoli akadalimva bwino. Koma adadya mfulumira nadziweruza nadzitenga oyipitsitsa, lero lino ali kuichete. Nde inu muli ndi mwayi mukundimvana, nkana muli maganizo ngati amenewa panopa, tamvani, musatero. Kuli moyo wina kutsogoloko mukatsimikizika mtima kuyang'anizana ndi chilungamo. Tamvani okondedwa, ananyamuka mnyamatayi ndi kupitadi, koma makolo wake, abambo wake patali adamuona ndipo adamuthamangira nkunkupatira. Mwana akupepesa, ndidachimwa ine pamaso panu bambo, komanso pamaso pa Mulungu, sindiyeneranso, ndikuvomereza ndakuwonongerani chuma, sindafunikanso ndikhale ine mwana wanu, koma ndikhale wantchito wanu. Akuvomereza kuti zimene ine ndidalakwazo ndili wokonzeka kuzilipira mulingo wake, ndidachimwa ndine, ngati ndimva zopweteka ndizimva popeza ine ndalakwitsa. Akuyankhulatu ngati chigawenga china pamene Yesu ankafa pa mtanda, chimene chidayankhula kuti ife tidachimwa ndipo tiyenera kulandira chilango chotere, koma Yesu sadachimwa. Chidavomera chigawenga, tili pa mtanda pano mokhomedwa motere popeza nafenso tidachita zonga zomwezi zopha munthu, akutibwezera monga mwakuchimwa kwathu. Munthu ukalakwa udzikhala ndi mtima wovomereza, ndachimwazi, responsibility ikhalabe pa ine chifukwa adachita izi ndineyo, ndiye ndamu sindidzipha. Chimene chimapangitsa kuti anthu adziphe, okondedwa, ndikuopa kupanga face chilungamo monga mnyamatayi adapangira face chilungamo. Chimene chimapangitsa kuti anthu akati alakwa, malo moti ayang'anizane ndi mlandu wawo akangouthawa modzipha, nkuopa zimenezi. Koma tamvani chodabwitsa, bambo wake sadamchite chipongwe monga mmene yamaganizira, bambo wake sadamzunze monga mmene yamaganizira, bambo wake adakoza phwando lokudya kuti mwanayi wabwerera. Zinatu timangoziopa. Chichewa chimati choopera patali nyani adadzipha yekha. Zina timangoopa patali, iye tikutsogoloko. Sikuti zimenezo andi mantha amenewa amatipatsa ndi Satana, kumatipeperera mdzimantha zambirimbiri. It in little sense, nkhani ikayenda choncho, mukalakwitsa mdalire mbena Ambuye. Okondedwa, mukazindikira simudakhoza, ndi nyengo yoyimabe naye Chauta ndikuvomereza cholakwacho, osati kuchithawa mwa njira yodzipha ayi. Motero kuti mnyamatawi ndi chitsanzo chabwino chakulimbika mtima pamene munthu walakwitsa, pamene pena sipadayende, ndikufunafunabe ubale ndi Mulungu, ndikufunafunabe kuyamba kwatsopano. Ulitu ndi moyo, osati utadziphayi. Moti ganizo lodzipha, abale wanga, lifosholereni kutali mutu mwanu, ngakhale mutakumana ndi nyengo ya mtundu wanji. Mayankho mukadalira Ambuye amapezeka ndithu. Chimene mwanayi ankachiopa sichidapezeke. Motero ndi mmenenso kuti Mulungu amachitira. Ukati munthuwe ndi wolakwa, wachimwa, ukapanga chiganizo chobwerera kwa Mulungu, Mulungu amakulandira bwinobwino, sakukumbutsanso zakale ndipo sakutengera. Mwina mukundibva ngati munthu wochimwitsitsa, gwadani pansi ndikupemphera: Ambuye, ndikubwera kwa inu, ndamva uthenga wakuti mumalandira wonse wodzichepetsa. Ndili pano, ndilandireni. Yehova akhoza kulandirani. Mudachitadi zolakwika, inde, mudasokonezadi zoona, koma Yehova ali ndi kuthekera kokulandirani, ndipo akakulandirani amakuthandizani kusova zimene nokhanokha mudapalamula. Simuzisovanso nokha, mumazisova ndi thandizo lake. Ambuye akudalitseni. Usiku wopambana. Amen.